2.12 skalaarkorrutise omadused. Skalaarkorrutise omadused ei ole meie eesmärk omaette, vaid skalaarkorrutiste omaduste kaudu leiame veel ühe meetodi, kuidas arvutada vektorite vahelist skalaarkorrutist. Ja milleks see siis hea on? Toome kõigepealt näitena ülesande 977 esimese. Meil on seal antud vektorite pikkused ning nende vektorite skalaarkorrutis ning palutakse arvutada vektorite vaheline nurk. Me teame, et skalaarkorrutis on võrdne vektorite pikkuste ja nende vahelise nurga koosinuse korrutisega. Kui nüüd siit avaldada nende vahelise nurga koosinus, nii nagu meil tulebki teha nende vahelise nurga leidmiseks, siis saame, et see on võrdne skalaarkorrutis jagatud nende vektorite pikkuste korrutisega. Asendame arvud. Skalaarkorrutis on võrdne 20 ning pikkused on 5 ja 8. 20 jagatud 40 on võrdne 0,5 ning koosinus, kui võrdub 0,5, siis nurk on võrdne 60 graadiga. Seega, kui meil oleks võimalik skalaarkorrutist veel mingisugusel moel arvutada, näiteks koordinaatide kaudu, mille kaudu on võimalik arvutada vektorite pikkusi, saaksime vektorite vahelise nurga arvutada üksnes vektorite koordinaate kasutades. Selleks uurime natukene skalaarkorrutise omadusi. Toome omadused, kuid neid tõestama ei hakka. Tõestused leiad õpikust, kellel tekib huvi. Kõigepealt skalaarkorrutis on kommutatiivne. See tähendab seda, et skalaarkorrutis ei olene korrutatavate vektorite järjekorrast. Skalaarkorrutis on assotsiatiivne skalaariga ehk arvuga korrutamise suhtes. Kui skalaarkorrutist on korrutatud arvuga, siis selle arvuga võib korrutada kõigepealt kas ühte vektoritest ning seejärel leida skalaarkorrutis või korrutada skalaariga teist vektoritest. Tulemus on sama. Skalaarkorrutis on distributiivne vektorite liitmise suhtes. Kui mingisuguse vektoriga A on skalaarkorrutatud kahe vektori summat, siis me võime kõigepealt leida selle vektori A skalaarkorrutised liidetavatega ning alles seejärel skalaarkorrutised kokku liita. Tulemus on sama. Ja nende omaduste abil me mitte midagi muud tähtsamat ei tee, kui me avaldame vektorite A ja B skalaarkorrutise koordinaatide abil. Selle jaoks aga anname ette, et olgu vektori A koordinaadid x1 ja y1, B koordinaadid olgu x2 ja y2 ning tuletame meelde, et igat vektorit on võimalik avaldada telgede suunaliste ühikvektorite kaudu. Kui vektori A koordinaadid on x1, y1, avaldub ta nende telgede suunaliste ühikvektorite kaudu järgmiselt. x1 korda x telje suunaline ühikvektor plus y1 korda y telje suunaline ühikvektor. Ja analoogiliselt vektor B, x2 korda i plus y2 korda j. Ja nüüd, kasutades eelpool olevaid omadusi läbisegi, saame korrutada omavahel need kaks, pealt näha kaks liiget, täpselt samamoodi, nagu me kaks liikmeid korrutame. Samuti võime arvude ja vektorite korrutamise järjekorda muuta kahe esimese omaduse põhjal. Nii siis, iga liikmega korrutame iga liikme. Ja saame x1 korda x2 korda i ehk i skalaar ruut plus x1 korda y2
i korda vektor j plus x2 korda y1 vektor i korda vektor j plus y1 korda y2 vektor j korda vektor j ehk j skalaarruut. Enne edasi arvutamist paneme tähele, et i korda j on võrdne nulliga, sest i ja j on ristuvad vektorid. Üks on x telje suunaline, teine y telje suunaline. I skalaarruut on võrdne aga vektori i pikkuse ruuduga. Vektori i pikkus on aga võrdne ühega ja ühe ruut võrdub ühega. Täpselt samamoodi kehtib ka joti skalaarruudu kohta. Joti skalaarruud võrdub samamoodi ühega. Seega, kui see tegur siin võrdub ühega, see korrutis võrdub nulliga, see korrutis on võrdne nulliga ning see skalaarruud võrdub ühega, siis sellisel juhul koonduvad välja keskmised liikmed ning alles jäävad esimeste liikmete arvude korrutised. X1 korda X2 plus Y1 korda Y2. Paneme tähele, et X1 ja Y1 olid vektori A koordinaadid ning X2 ja Y2 vektori B koordinaadid. Seega meie tähtis tulemus antud peatükis on, et skalaarkorrutis on võrdne vektorite vastavate koordinaatide korrutiste summaga. Vektorite skalaarkorrutis on võrdne vektorite vastavate koordinaatide, esimeste koordinaatide ja teiste koordinaatide korrutiste summaga.